Þau komum þá í það smá sýnisól, öllum búrunum í einu vídeo. Hérna búru í hjá stelpunni að eitt er það. Það eru skalar, ram og hérna, hvað fjárað heita nú. Ó, ég glemi alltaf. Þarna auratus, albinói. Það eru fimm ram. Eitt bara á auratus og skala. Skalarnir, þetta svona skipslagabúr. Hér svo, eða leitt eru blú ram. Fiskar. Hitt var 130 litra búr, þetta 100 litra búr. Og hér já, tvö pör af ram, elektrum blú ram og kipilli par. Það hérna neyri. Veit ég hvað það sést? Jó, jú. Þetta neðst neyri við skipið. Þetta spilsfiskar. Kolvitlust alveg. Rammbíllir. Hér síðan Gópi fiskar voru fækkar svolítið. Þetta svona ekki ósvipað og mokkur undan. En samt ekki þeir. Þeir heita eitthvað allt í persónunni svolítið. Já, og svoleiðis. Það sem sagt bara latnesnafn sem ég veit að hann. Þeir eru doppóttir. Og hérna vá, ljósið maður. Já, það Artemía hann uppi. Það Artemía í gerum. Allt spriklandi hann. Það veit við búnaður. Hérna 100 litra búr. Albun og angistrur. Mokkunda, eitt par, kallinn hérna inn í pottinum og Briccardi par. Hérna annað 100 lítra búr, júkstar og þar það rúmlega 100 lítrar. Þar Compressiceps par og Demacyclu par. Það sé ekki tónna þessu, nei, það ekki tónna. Hérna 112-14 litra búr. Það Jeff Dempsey með seiði. Þetta ég gott að sjá í seiðin. Það að það niðri. Það ekki tónna í því búri. Hér annað 110-15 litra búr. Þar brikka neða. Krippur, greinlega mokút, nú að gera hjá kellinguna mokút. Og í þessu líka já, fjórir. Það fjóri whitetail, eis, það ein með upp í sér í önnabúri, verðabúri. Sérbúri. Hérna Pallini par. Lélegt ljósið hérna, eins og í flestum búrum. Og hér Briccardi par, eitt og tvö pör af Mangano. Tvö pör af Mangano. Þetta líka 100 plus búr. Hérna svona, já, ungfiskabúr. Tæplega 200 litra búr. Í því Jeff Dempsey. Hvítu komið og rösti. Já, eitthvað að krypa með eitthvað slis. Eitthvað græns. Hér 80 eitthvað lítra búr, 85 lítra með mig. Í því Yellow Lab par og Yellow Tail Ace. Tvær kettlingar og eitt kall. Það sé nú ekki tónað í, nei. Þetta svona seiðabúr. Það býði þetta að stækka til að komast í efstabúrið. Hérna White Tail kettling með upp í sér. Sérst kannski ekki. Hérna svo búr má grunda seiðin sem ég postaði í fyrradaga eftir hann.
Það eru komin seyði hérna, þau eru bara svo agna smá. Það er ekki séðans að sjá að það eru sem er stækkunugleri. Jú, hérna, þetta sjást kannski hérna niðri. Þetta verið. Það eru voðalega smá grein. Það er talsið eftir að detta niður úr þessu. Það er cirka helm, já, meirinn helm í gurinn dottir niður. Og hérna er síðan gópí fiskar sem man ekkert hvað heitar einhver gópí tegund man ekki vegna það er allan að skrýti nafn það er einn kall og tvær kellingar og rösti kelling hérna bak við dæli og starf með upp í sér Þannig að bankvæða dælinni yfir og það sé staðið síðan bara. Jæja, hérna sé hann 360 litra búr. Það líka svona bara sölufiskabúr. Eitthvað sem að grams, ýmislegt grams. Þannig mikið farið úr því. Það sexast mikið á það. Og þá það rækibúrið. Það hérna. Þetta rækibúrið. Þarna sprettur allt sem settir í það. Meira sé ótrúlegustu seiði. Hérna það sem að sem villu seiðin fættist og eru við sjáum okkur að það núna Nei það eru nokkra seiðvillur og hafna þið nú þessi svolítið spes þetta rækja það bambúrækjan það nú yfir hún sem á þessari rót þessi myndu Þetta svona filter skript. Þetta sjálfsagt mamman eða pabbinn eða eitthvað. Þetta nú held ég kall, já þetta kall. Þetta kall. Það eru þrjárinni, þarna bambúrækjan, við veit ekki hvað hún sjást. Jú, þið sjá hann og það. Þetta flott, hún líka með svona þreifara. Þetta sem þetta rækibúrið. Rækibúrið. Það þarna red cherry rækjur í þessu. Svo það bara diskursanir. Þeir eru hérna. Njóta sem bara vel held ég. Nokkra tegundir, þetta eru 13. Já, það eru 13 í þessu búri. 720 lítrar. Rækibúri sem var skoðað með áðan 278 lítrar. Þetta eru nýjustu fiskarnir, þessi hérna, litli. Já, nú það stækkar svolítið. Jú, það voru fjóri rópfiss að fara úr búrin áðan. Þannig að eftir eru bara kardinólar, einn blakkúst og Plego, Royal Plego Hvað minnir mig, minnir hann L91 Nei, eitthvað líkt, ná ekki Hérna nú bara angistur í stækkun, fitun En þetta svona Þetta svona sótkví Það komið, ég fyrir henni lokið í bíli Þar til næstu breytingar verða
Það er náttúrulega fyrsta breyting á morgun, það eru breytingar hverju degi. Takk fyrir mig.